Kāre e kore ka pai te takato o tērā kaupapa rā e pā ana ki te āpure tai moana ki ngā moutere o Rangitāhua, ki roto i ngā whārangi o te pukapuka kātahi anō ka whakarewahia nei ko The Struggle for Māori Fishing Rights te ingoa. Hei tā te kaituhi a Brian Barge, me pānui te kāwanatanga i tāna pukapuka. Mā reira pea ka mutu tā rātou whakatū ture e takahi ana e pēhi ana i ngā tika o te Māori. Kei a Roihana Nuri ngā whakamārama. He pukapuka hou, he wero hou, e hī ake ana i ngā tika o ngāi Māori katoa ki ana rawa hao ika. Everybody was up in arms, particularly the commercial fishing industry, saying, oh, Māori can't do it, and there was a lot of mistrust. Kei te kōrero te kaituhi mō te pukapuka Te Ika a Māori, a Brian Barge, mō ngā 20 tau ki muri. Since then, 1992 to today, look what we've got. We've got a fantastic story, a very positive story where Māori own and operate over 50% of the commercial fishing effort in New Zealand. Inā pō whakarewa ai ia i tana pukapuka, e ai anō ki a ia ko te hoki whakamuri kia haere whakamua ai a Aotearoa. Ki taku titiro, nā, nā Brian i whakahonohono ngā mea e mahi ana i roto i ngā mahi o te Taraipiunara i roto i ngā tau ko pahure e pā ana ki ngā mahi hiika. Kātahi anō a Peter Douglas ka heke i tana tūranga heamana o Te Ohu Kaimoana, engari mārāma pai ia ki ngā kaupapa katoa kai te pukapuka. I roto i ngā rīpoata o te kaituna, te rīpoata o Manukau, ā, me ngā rīpoata o Muriwhenua me Ngāi Tahu. Hei tā Brian anō, me pānui te kāwanatanga i tana pukapuka kia aro kē rātou ki ngā tika hao ika Māori kei pupū ake anō ngā tau kumekume o mua. Those fears and the sort of prejudice that was around in the 1990s has basically dissipated and this book highlights that and, and shows what a success story the whole thing has been. Ko taku tūmanako kei te mahi tahi mātou ngā, ngā mea Māori, ngā iwi, ngā Māori katoa e mahi tahi mā tātou. Kāore hei, hei rapu moni noa iho, ā, kau e wareware ngā mahi o ngā, ngā Māori, ngā tangata e mahi ana i roto i tēnei pukapuka. The Kermadec thing is not going anywhere. There's no doubt that Māori will win in the courts. If it comes to that, Nick Smith and his boys better start talking. Ka mutu pea, me pānui hoki ngā Minita i te hītori o ngā tika hī ika Māori kei rō pukapuka nei. Roihana Nuri, Te Karere.